Marlunngormat Avannaata Qimussersuaraa Ilulissani ingerlanneqartoq iluatsilluarpoq. Sivert Samuelsen Qasigiarmiu tallimanilli ukioqarluni qimussertarsimavoq, ukioq mannalu Ilulissani Avannaata Qimussersuaraanut unammiartorpoq. Angunni aatani ilanilu ilagivai ikiorteralugit. 2015-imi, 16-imi peqataaqqaarpunga Uummannami. Taava 12-iuvunga. Ukioq kingulleq pingajussaat ilaalerpunga. Sivertilu ukioq kingulleq Avannaata Qimussersuaraani pissartaavoq, ukioq mannalu meeqqat unammiuaarnerannut naggataamik peqataagami ajugaanini illersorusukkaluarpaa. Aasianni ima siulliuvunga, etsiuvunga. Massakkut aamma taamani ilisseqqikkusukkaluarpoq. Maannalu minutsialuit qaangiuppata unammersuarlutik aallassapput. Pissangasaraluarama massakkut pissanganngilanga. Siullermik ilaaqqaarami Uummannami 12-iugami. Aappassaani ukioq kingulleq Aasianni etsiuvoq. Massakkut tassa illersoriartussaagaluarpoq. Tassa qimusserneq nuannarigamiuk, qimusserneq nuannarigamiuk qimmeqartippoq. Sivertilu nammineq qimmini atorlugit unammeqataaniarmat aataa pissangaqataavoq. Nuannerpoq, pissanganarpoq. Pissanganartorujuuvoq. Aamma ilaquttama Qasigiannguanit pissangalaarunarpoq. Sajunnaasapput aamma. Anninngikkuni ajunngilaq. Taanna kissaatiginarnerpaajuvoq anninnginnissaa. Aani toqutaa. Emili. Kajortoq, nupparneqarpoq, tassa isumaqarpoq, minutsit pingasuinnanngorput, qimussersuaqqat aallarnissaannut, minutsit pingasut. Kalaallit Nunatsinni qimmeqarfinni atugajuartuartoq maannakkumut sukkanniuttarneq pissanganaq. Aalun Amon, taavalu Christian Westerlund, aamma nuerussimapput. Siullissat nersugarniartigilli tamaviisa taakkuummata pissutsinik atajuartitsisut. Isertugaatinik anikka tuusaaviuk. Qimmilu sukatertut takuigit. Piffissanngoraangat atortaraa kisimiimmi nalunngilaa isertugaatinik. Nikki Christensen Avannaata Qimussersuaranngortoq siorna qimmini nammineq pitaarigamigit maanna ajugaassutigivaai. Iluanngikkaluarakku. Unammillutillu aallaleramik. Pissangaarsuataarama kisianni aallaratta pissanganarunnaarpoq. Aallaqqaarama niiugama taava ingerlaarninni trinngorama taava siulliit marluk ingerlaannartoramik siumut. Taava uanga ajunngitsumik ingerlaannaq taava etsinngorlunga. Tassanngaanniit etsiuinnaq. Nickillu angutaa Jørgen Christensen tallimariarluni Avannaata Qimussersuani ajugaasarsimavoq erninilu pissartanngormat. Uani pingaarnerugaluarami nuannersumik misigisaqarluni peqataallunilu apuunngissaa. Taamaammat ullumi tupaallalaarpunga paasillugu siulliulluni tikikkiartoq. Paatsiveeruttaqattaarnarnermik oqaluttuariuminaappoq qanoq ittoq aamma. Taamani ilimaginngikkaluarakku ingerlalluartiginissaa aamma takugakku aallartoq. Maani immaqa qeqqata missaaniittuni. Taava ernumagilaarlugu arlaannik ilaqussinissaa imaluunniit ajutoornissaa taanna. Eqqarsaatinniinnerumi taakkua tupalaarpunga ajugaammat. Kisianni aatsaat paasivaat sunaaffa itsiusoorluni taama nuannertigisoq. Arctic Circle Race 2018-imi peqataasussat pisarnertut Taseraliup paarlersuani ippassaq ullaakkut katersuupput. Ukiunili siuliinut sanilliullugu arpaqataaniartut ikinnerupput. Nalunaarsimasut 106 amerlassuseqarput kisianni pingasut tikinngitsoorput utaqqivagut suli neriuppugut apuukkumaartut. Nunat allaninngaanneersut massakkut 14-iupput taavalu sinneri. Tassami amerlanerit nunatsinninngaanneersuullutik. Nunatsinni pissartanngorniunnissaq nunanilu allani unammisaqattaarnerit pissutigalugit ukioq manna arpaqataasussat ikikkaluartut ACR-imut peqataangaartussaqaaloqaaq. Amerlapput, massakkut malunnarpoq ukioq manna arlallit aatsaat siullermiilersut aamma pissangaqaat isigalugit nuanneqaat, massakkut aamma quiartullattaarlugit pigamik pissanganerit tassani malunnartarami aamma. Peqataangaalersunut ilaapput Christoffer aamma Natasha. Jeg er først begyndt at stå på langrend, da jeg Augustimi maanga nuuppunga aatsaallu ujakkaarutini sisoraartalerpunga. Taamaammat sisoraarpallaarsimanngilanga. Atagumi takoriartigu qanoq ingerlassanerlunga. Isumaqarpunga pitsaasumik qasujaassuseqarlunga, Christoffer oqarpoq. Aperaaralu ullut pingasut anigorsinnaassanerai. Ja, det tror jeg da på. Aap, upperaara, ingerlaalerutta takussavarput, sakkortussaqaarli, anigorsinnaassagunarsivarali. Jeg tror også, jeg kan klare det. Natasha aamma siornatigut ujakkaartarsimanngilaq. Jeg startede med at træne der, da sneen kom, november, december. Novembarimi decembarimilu aputeqartalermat aallartippunga. Taamaammat anigorniarnissaa unammillernassaaq. Naatsorsuutigaara sakkortussasoq timeralu tamarmi annernartarumaartoq. Isikkannilu qaattoorneqartassallunga. Vabler over det hele. Tamaviaarniarpungali apuuffissannullu apuuttarnissara naatsorsuutigalugu neriuppunga, Natasha oqarpoq. Kommer i mål. Det vil jeg sige, det håber jeg. Nivi Heilmann Efraimsen aamma siullermiilerpoq, arfineq-pingasoriarlunilu sungiusareersimavoq, seeqqunili ippigisarnerarlugu. Aqaguani ajorneq ajormat tassa ilaalerpunga. Ulloq taanna tuutusialaariarlunga aqaguani. Neriuppunga aamma massakkut taamaassasoq. Aqqut sakkortussasoq nalunngilaa, qanorli sakkortutigisumik? Naluippaa qanoq takorluussanerlugu. Takorlooriaqqiffissaartinngippara annerpaamik 30 kilometertarnikuuvunga tassa. Pissangavorli. Issi pissangagivara assut massakkut 21-ni issikkami. Taanna unamminarnerpaajussagunarpoq seeqqoralu issilu. Aajukualu nivissat qiimaqisut aamma siullermiilersut. Sapaatip akunnera ataallugu piareersarpugut. Uanga ullut marluk. Kisianni piareerpugut. Ajornuan. Oi. Kaapissagana. Kimmernaq siorna 100 kilometerimut arpaqataavoq, massakkullu ataatani Vittu ilagalugu 160 kilometerimut arpaqatigiinniarput. Kisianni trænernikikkatta eqqarsarluta misilinngikkutsigit paasinaviannginnatsigu misilinnialerparput. Nalunngilaali ingerlaarnissartik sakkortusussaasoq. Sillimaniarnerpaavunga eqqarsartariaatsikkut. Tassa timigut anniartut qasusut suli akiuunniarsarineq taanna sillimaniarfiginerpaavara. Imaat. Timi nukittussusaa naggataatigut apeqqutaajunnaajusattaarami eqqarsartariaatsimi aqussinnaagaanni akiuussinnaaneq. Arpaqataasut ilungersoreerlutik timikkut malugisaat assigiinngiiaartaqaat aamma kimmernamut. Singerninnut anniarneq taanna timinni maluginerpaavara. Apuuttarpugut suli nukissaqarluta, kisianni uku anniaatit taakku kisimik. Kisianni aasak pisukkatsigu Kangerlussuarmi Sisimiunut taanna takorloorsinnaavara taama misiginapajaarsinnaassasoq. Sukkanerpaat ilaanniinnissaq allanilluunniit unammisaqarnissaq kimmernap arpaqataanermini siunertarinnginnerarpaa. Imminut unammillerneq, imminut pisinnaasaq killinga, sumut killeqarpunga, suut qanoq imminut ajatsigisinnaavunga, ilumut naammassisinnaanerpara. Taakkuunerupput aamma nunaannarsuarmi eqqarsaatit kisimeeqatigisaramik imaat pinngortitarlu isigisaq ajugaaniunnermut tunngavigissortumik isigaara. Marsip ulluisa 20-anni 21-annilu Maniitsup Timersortarfiani inunnik ulikkaaqqasumi futsalimik regionsmesterskabi GM-imullu anguniunneq ingerlanneqarpoq. Unammisuupput Kaassassuk Maniitsumeersoq SAK-lu Sisimiuneersoq. Isiginnaartut ilaasa oqarneratut Spaniami Real Madrid Barcelonakkullu unammigaangata tamaviaartoqartuaannarpoq. Isiginnaartullu tamaviaaqataajuaannarlutik. Soorlu tassa taamatut nunatsinni El Clasicomik aallartittoqartoq Kaassassuk SAK-lu unammimmata sakkortuumik pissanganartumillu unammisoqarpoq. Unammineq siulleq ingerlanneqarmat Kaassassuk piareersimanerunera sukkaneruneralu peqqutaanerpaagunarlutik 2-0-imik ajugaapput. Suli amerlanernik isertitsisinnaanissaminnik periarfissaqarluarlutik. Aqaguani anguniunnerup aappaa kingullerlu ingerlanneqarmat SAK aallartilluarneruvoq piffissallu ilaani 3-1-imik siuaraluarlutik. Unamminermi dommerit tamaviaartinneqannguatsiaqaat futsalimi suli nunatsinni nutaajuvoq inatsisarpaaloqarlunilu malitassanik. Tamakkulu arsartut dommerillu akornanni isumaqatigiissutiniartarneri ilaanni ajornaatsuinnaaneq ajorpoq. Unamminerit pillugit ukiualunni arsartartuusoq ilaatigullu sungiusaasutut atuuttartoq Hans Sivert Møller arsarnerit marluusut pillugit naliliisipparput. Ippassaq eqqarsaatigigutsigu unammeqqaarneranni SAK-miut soorlu pissangallutik imaluunniit naapitatik nalullugit immaqa peqqaarput, taamaammat 2-0-imik inerneqarnerat takussutissartaqarpoq tassuuna uanga isumaga malillugu. Taava ullumikkut SAK-miut eqqarsaatigalugit iluatsitarigaat qummut siumut tunniussisarnertik. Tunniussigaangamik Kaassassuk forsvari angutissinngitsoortarami taakku måli marlunnik akeqarput. Taava naqqataatungaatigut Kaassassuk taakku anhalarimik iluarsivaat målertippallaarnagillu SAK-miut. Taamatut siumut tunniussisarneri piareersimaffigilaramik. Tassa Kaassassummiut sukkaqaat, tunniukkallaqqaqaat, teknikkigeqaat, taanna atorluarlugu unammisatik unammillerluarsinnaavaat, qaangerlugit pisaqattaarpaat, sukkanertik iluaqutigalugu, intuupallannerit, isumaqatigiinnerit, sinaanut anigaangat qanoq iliorlutik, qanoq iliortariaqarpat, måliminngaanniit qanoq iliortariaqarpat, isumaqatigiissuteqaraangat iluaqutaasorujussuupput malunnartorujussuarmik Kaassassummi. Inuusukkaluaqalutik aqulluarneqarnikuusimanertik, aqulluarneqarnikuunertik, imaluunniit aqulluarneqarnertik iluaqutigisorujussuuaat, pimoorunneqarnertik, taamaammat inuusukkaluartut takussutissartaqartut qanoq sukkatigalutik, qanoq teknikkigitsigalutik unammilluarsinnaatigisut. Sungiusarluartorujussuusut nalunngilakka, kissaatigiinnassavara suli sungiusartussasut taavalu angusarissaarluassasut ilissanukarunik, aqunneqarluariarunik, tamannguariarunillu. Tassa ilimanarataannaavoq soorunami Maniitsormiuat illersussavagut. Regionsmesterinngorput Kaassassuk unamminerit marluk katinneranni 7-3-mik ajugaagamik, siullermik 2-0-imik aappassaanilu 5-3-mik ajugaallutik. Taamaalilluni Kaassassuk GM-imut annguppoq. Taannalu ingerlanneqassaaq Ilulissani aprilip ulluisa 13-ianiit 15-iat ilanngullugu. Aasaanerani nalunaaqutaq unnuk manna 10-niit aqqarngup tungaanut siuartertussaavoq. Tamanna pillugu Qaqortumi innuttaasunik naapitatsinnik apersuilaarnikuuvugut. Nalunaaqutaq siuartilerpoq. Illit tamanna qanoq isumaqarfigivit? Qaamanera malillugu pitsaaqqaaraq, qullermik aamma sarfanik aamma sipaarutaasinnaavoq. Iluaqaaq qaamartarnera taamaasilluni kinguartittarnera, siuartittarnera. Malunnaqutaasaqaaq. Siornatigut malinnaataasarpoq unnukkut ukiaanerani nikittarneri. Taakku aasakkut aamma malinnaataasarpoq sila qaamariartornera. Ullaakkiartarluni malinnaaqqataasooq nalunaaqutaq siuarteqqippanaasi. Arlaatigut taamaattanngitsuuppat qanoq issigaluarami? Uanga una takorluumisaartaraluarakku qangakkunni nalunaaqutaq soorlu iluamik atorpiarneq ajorpoq. Taanna uanga aamma ajoriffissaqartinngikkaluarpara nikittanngitsuuppat taamatut uanga eqqarsaanaraluarpunga. Puullingannarisarpara, siullermik ullut siulliit artornalaaqqaartarpoq taama nikinnera. Tassa imaappoq pitsagivallarneq ajorpat? Ja, tassa kisianni ullut sivikitsuinnaat taava qaangiukkaangat pitsanngoqqittarpugut. Tassa allatut ajornartumik naammaginartarpara, pitsaginerpagaluarakku allanngortinneq ajortuuppat. Uani pitsaanerustikkaluarami. Qanoq ikkami allanngortittarnera? Tassa. Ullaaq itertarneq apeqqutaallutik soorlu qaamalernera, imaluunniit unnukkut taarsilernera, tassa taakkununnga tunnganerugamik uannut. Tassa ajorinngilara. Kisianni ukiuni kingullerni ila. Taava tassanngaannaq qaamariataartarnera, tassanngaannaq taarseriataartarnera malugeqaarpoq. Taava ukioq manna soorlu ullaaq qaamariataartarnera, taarseriataartarnera taanna kisima, ima qanoruna, ippinnapajaarpoq. Taamaasimanngitsuuppat qanoq issigaluarpa? Kisianni uanga pitsageqaara, ajorinngeqaara, soorlu assersuutigalugu kinguartippat, taava taakkuloortarami, taava ila qaamariartortarnera sivisungajattarluni. Ingammik iteriakkuloortalernikuulluni, ajorinngeqaara, ajorinngikkuluuqaara, ukiut arlaanni imaluunniit aamma puigortoortarparput. Tassa taamatut ajorinngeqaarpoq. Arlaatigut nalunaaqutaq kinguartinngitsoorlugu, siuartinngitsoorlugu, taamaalisoornikuuit? Allarpassuit imaattortarpakka, puigortarpakka, kisianni taanna naamik ajutoorfiginikuunngilara, qujanavissumik. Ja, inuusuttuaraallugu taanna eqqaamavara kukkussutigilaarnikuullugu, kisianni massakkut iluarsinnikuuvoq. Qanoq kukkussutigalugu? Siuartinngitsoornikuullugulu, kinguartinngitsoornikuullugulu taakku eqqaamasarpakka. Kisianni tassa massakkut eqqaamasarpakka. Naalagiariarnikuuvunga kingusinnaakuluurlunga ataasiarlunga. Sunaaffa ulloqeqqalersoq aqqaninngulersoq, tassa, naamik, qulinngulersoralugu, tassami. Siuaqqasoq kingusinaakuloorlugu naalagiareernikuuvoq. Ja, arlaleriarlunga puiornikuuara. Puiornikuuarput. Taava ilaanni aatsaat kingusinaarlugu paasisooraangatsigu. Qanoq ajorpoq.